Así amanece el Cabildo Valledupar en Buenaventura, Valle del Cauca, por cuenta de las fuertes lluvias de esta madrugada en el distrito portuario. 18 familias de esa asociación ubicadas en el albergue Matia Mulumba requieren atención inmediata tras verse afectadas de nuevo por las inundaciones. El nivel del agua aumenta y las familias desplazadas por la violencia no tienen espacio para protegerse de la lluvia.